Go dé an bamate se, nó sin ceimiid rá, mar tá sé hart anis. Le fírinne, ní féidir an nóméid se a bhra gan súla chahabh siar agus a rai. Sin mar a maramid, idir átere siúd. Ní bhíon aine níos seán, céco beag agus a gheartar an differ idir an amsir atá caite agus an amsir atá le teacht. Níl aning ach an tuiscin sin, go bhfuil an tám ag sláánú haring, go mííon teagháil a gcíon leis an dáhéil sin, agus nach míimiid a geachtaracha. Béidir gur bhelaigh a chailíonn lucht zen iad hain, san a níis nach bhfuil ann. Pe am a bhfuilimiid, seagat an cúigiú hagrán fihid de an Gael, ón uair a afheochanna i bhábhéal is a ní. Tá an bródú as an méid atá déanta gaon thuas go dtí an banc se. Sin, ambast. Tharla sé arís. Well, tá a bhhad níos mó le teacht fós le cúna dé tá ag súl, le cabhar ar géirde mar tú hain a leithheor. Sé ar deacht le chéile mar chéirde ar na leithnig se a thugann bethe den iris. Mas míon leat súla chahabh siar ar na hagráin ribhe se, ná déon dearmid de go mííon gach agráin ar fáil i gcónaí, agus go bhfuil na sanraí ar saomh idirlín. Á méid an amachchan se, be agráin eile nach bhfuil ann fós ar fáil i gcónaí, freisin, le cúna dé, agus a raige. Tá leabhar nua le taig ó chéanláin ann, ach tá aithne glín air agus ar roinnt in a dáanta atá ann hena féin, mar fáilseach san iris se iad. Tim Quinlan an tanam san iris leabhar. Cha Barbara Mackin súl agus tugann sí léir festóing. Scríbniúir nua í Barbara, ní chealaigh, cara dargcuid ó scoilgéalga dhearad tóbín ar inis fad in nuiabhrach. Seans go léithí tú féin an leabhar se ar báil, mar dheall ar a halt. Tá ré na niúntlan a chart, mar bhí chabadal dearannach den orscéal sin le panú herglann san agráin ribhe se. Ach ina anid, tá tús le ceann nua le Colin Ryan, ó thaobh eile den domhan, an Austrail. Caithimid tamil is saoil nua mar sin. Athrú ar an amsir agus athrúathe eile atá ag Bernard de Brún ina chuid dáanta. Nach méon ar dúing go bhfuil sé ar eis a glín. Inis fadach eile é Bernard go súl lamsa le lúg de puir agus le gearad ó cealaigh. Corcaíoch is se gearad ó lí ábh agus ní bhíon sesin sásta fannacht ar aon ileán ar bith le fada. Ag taistil an domhan go minic a bhíonn sé, agus tugann sé bleise de héal eile dúing freisin san agrán se, agus raic ar mhórthír eile den chéadúir in an Gael, an Afric. Caitheann gearad ó cealaigh súl a bhád siar ina chalún seanachas. Nósanna a bhíoch ann san aglas atá áit dúing sa lá atá nniuamháin, agus caitheann cahall céhánach súl siar ó Luxembourg freisin, go ham cinniúnach nuair a bhíoh tridin na marfacha ann idir luchtlanú na Críst, mar ja. Nósanna aistecha a bhíoch ann for réir, ach scapach síal na héireann ar fud an domhan margheall ar a lehéid, agus sa rinne sin a bhaach an dát. Ní bhíon a is ag aine cad a bhíon an an go háire in am an gátar. Is mór an cháir an creidimh in anjóin na gearlanúna an aspa clean úlinke agus na matún. Sé an creidimh nua amsire atá ag mór an daoine gur a bheith an creidimh Christi an batún ábh feicfir. Idir an dáling agus nach sin mar a míimiid, bích ceola gaoinas adring, tug an lúg de puir contestúing ar cheol nua a rinneach le sean urlis nó písadé, a chimad an ceol na hamsire a dimig hart bio. Gemirimid na rudí is fiúntí ling ar slí a rai, agus is mór is fiú súl a chahabh siar chun a bheith cinnte nar chaile mar stór ná taisce, perla ná bon ór, ceol ná tanga agus rai. Bíimiid ag tógáil ar gach an dhearnach, agus is siad na rána a dhéanaimiid a chrathíonn an tauchi. An ráha, an álaigh gur a bheith sin an inis, mas an dó an éonchar. Péis Gael, tá ahas orm gur ránig tú an Gael. Reiling,